Acompáñame a descifrar qué ruido respiratorio es este. Pues este ruido es una sibilancia y se produce cuando hay una obstrucción de las vías aéreas y su principal característica es que suena como un chillido. Es muy común cuando hay un broncoespasmo o personas con asma. Si quieres seguir aprendiendo más acerca del pulmón, visita mi página Terapia Respiratoria Valles y dale like. Saludos.